Sio live? Ah. Ancora? Baste. No, questo è uguale. Viene a contato. Bravo, Nick. el capitano, Leo. Bravo Paolo. Dai. così. E lui ha preso le braccia. Dai, dai. Dai, dai, oh, ordine! Oh, subito questa, ragazzi! Se vuoi, se ti connetti mi metto anche. Indietro, guardiamo cosa succede! Dai! Dai! Giù. Subito questa! Andiamo! Via, Bravo, Luca. Non ci crede neanche lui. Luca. Subito, dai ragazzi! Di nuovo! Dai! dito: "Di chi?" E lu ga dito: "Chi è che l'ha toccata? Dì il numero, no?" Se mi dici il numero di chi l'ha toccata, ok, ma il numero no, perché era fuori. Beh, tu hai già scelto, però, ok? Basta. L'ha toccata, ha detto. D'accordo? Già, due. Era così anche prima. Dove è il palo? Metti il palo. Capo, capo. Subito, subito. Vai, Leo. Prima sbagliemo, dopo se incasemo anca. Per me incasarte co quela lì, incasarte con te steso. Giù. Dai, dai.